reira, i te āhua nei, e horokukū ana ngā kaitōrangapū ki te nanaiore atu ki te kaupapa nei mō Ihu Mātao. Tārake ana te kite atu he kaupapa hohonu, he kaupapa matatini, he kaupapa wenerau. Toru tau te hunga ātete e noho porotēhi ana i te whenua o Ihu Mātao. Hei tā rātou, me kaua rawa e takahi, e tāhawahawa rānei i te tapu tāukiuki o taua whenua. Engari hei tā te umanga ka whakatū whare ki taua whenua, Kei te tautoko te iwi i a rātou, ā, he rautaki tā rātou hei tiaki i ngā wāhi tapu o te whenua rā. Anei rā tā Hānia Douglas whakarāpopoto i te pakanga mō Ihumātao, mai i tōna tīmatanga ake, ā, mohoa noa nei. Te ihu o Mataoho, te whenua i mau i a Ruangutu. I tohe ai te Māori. Kei te hanga rātou i te whare. Nā runga anō i ērā i noho mātou ki te whakaaro me pēwhea hoki mātou, kātahi ka haere atu ki mua ki a rātou ki a Fletchers nei, ki te kōrero mehemea ka taea e tātou ki te, ki te noho ki te whiriwhiri mēnā he hua anō kei roto. Ki te Māori. Ki au, ki ōku whānau, ā, ki ngā tangata o, o konei kua kōrero, kua wānangatia e mātou, ā, ki tō rātou taha, e ai ki a rātou, kāre rātou te hia i ēnei whare ki te tū. Engari he aha hoki te iho o te tohe nei? E kīia ana ko te rohe tuatahi o Tāmaki i nōhia e te Māori, he whenua i raupatutia. I ngā tau 50 ka whakawhenuatia te maunga o Pukeiti. I tua o te wāhi tapu o Ōtuataua. Nō ngā tau 60 ka noho pāmu te whenua. Nō te tau 2012 ka tīmata a Fletchers ki te rangahau i aua whenua ki te hanga whare. He take i tohea e Te Kawerau ā Maki i tō rātou whakataunga tiriti i te tau 2014. I hokona e Fletchers te pito whenua i te tau 2016, ka whakahoki i ētahi o ngā whenua ki te iwi kia wātea mai ngā whare i te wāhi tapu, ka whakaae te iwi ki te mahi tahi ki a rātou. Koia nei te wāhi kua whakaritea ki te hanga whare i tēnei wā. Anei te wāhi e nōhia ana e te rōpū o Soul. Hei tā te rōpū tiaki whenua o Soul, me maimoa ēnei pito whenua taurikura. Ki au nei, ka te, he, ki au nei, ka, he tū tēnei mō te whenua nō te mea he kaitiaki ahau. Engari hei tā Te Kawerau ā Maki, mā rātou anō rātou e whakahaere. Kei te kī mai ngētehi o rātou kāre rātou whakaae ana i aku kōrero, e pai ana, kāre au e kōrero ki te rawaho. E tika ana he riri tarāwhare me uaua ka kitea he oranga ake. Hania Douglas, Te Karere.